Silapha eZwelitsha Stadium namhlanje, sizojonga le ndlela istadium esichithwa chithwa ngayo ngabantu apha, abantu abathatha ezintsimbi badiliza yonke into apha estadium. Istadium is slowly falling apart, and ukuba abantu do not take action, sizawuzibona sesingena stadium. La maplanga efloor la steps kukhwelwa kuwo xa ungena apha estadium awasekho ngoku, kunzima kwa uaccessa i-grandstand. Amazinka ephaa eback avala umoya xa abantu behlela apha grandstand, onke akhutshiwe, aphelile. Ii-change rooms zingathi i-dumping site, akho toilets, akho manzi, ii-pipes zonke zikhutshiwe. I-stadium is just a shell, akho nto umntu anokuyenza apha. And it's a sad sight to see istadium esine-history ne-heritage yalapha eZwelitsha being destroyed ngabantu who I think ba mhlawumbi do not have an interest kwi-sports alapha eZwelitsha and do not have an interest kwii-facilities zalapha eZwelitsha. Abantwana balapha eZwelitsha that are the future of our sporting and leadership lapha apha eZwelitsha will not have facilities to use kwezi nyanga zizayo. By the time we realize, kuzobe kungekho kwanto apha kwesi stadium. I was here nge-9th kaNovember, there were a couple of things that were still there. Ezinye zezo zinto ngoku azisekho, zikhutshiwe. Every day abantu are systematically demolishing esi stadium. We need to make an intervention ke. Le call ndiyenzayo ayo call to umntu otheni na, wonke umntu who feels that they have something to lose ngokudilika kwesi stadium, abantu that have an interest, ii-organizations, ii-sporting bodies that have an interest ekubeni esi stadium sibuyele back to what it used to be. This is a call to them to stand up and join hands in ensuring uba esi stadium does not end up siphela ngolu hlobo siphele ngalo. Ukanti ke ndingu-Anathi Khave kwiindaba zeZwelitsha Online TV, ndiseQonce.